Tervist! Tervist! Ajades Tartu Ekspress tulid, teie naaber kutsus meid külla siia. Ma ei tea. Olevat väike pisikene probleem siin. Ei oska öelda. Mul on probleem, ma tahan teada, kes suitsetab siin majas nii hirmsalt. Vaat seda ma ei tea. Et mina elada oma korteris ei saa. Mina see ei ole. Kas sinu toas on kord suitsuaisu? Ei. Meil siit tunne vähe rõhka ka. Ja keegi peab ju suitsetama. Tähendab, ei ma tean, et see paar inimes, kes suitsetab kõige niimoodi. Sa tead, jah, kes suitsetab? No ma tean ikkagi. No ütle. Siis mina ka suitsetasin, no mina praegu suitsetan niimoodi vähe. Tervise pärast ei või. Ja ma seda, et ma alates õppinud osaga korteris suitsetaks või korteris suitsetaks, seda ma ei ole aastakümneid. Ja kunagi oli, ma mäletan, et ma mõtlesin, noh, siin on ju, mis see teema laegalt üleval on, ma mõtlesin, et kunagi ma tegin siga aastada suitsu. Ja siis ma mõtlesin, et millal ma viimoodi tegin. Siis ma hakkasin arvutama, et mu kõige lapsi vanem on lapsel laps on 11 aastat, peale see peab olnud vana. Ja teetakse, mis sellega, et vastavad enne seda, enne kui Paisel oli, ütleme, teine võiks oli. Ja teema ka viimoodi tehimest olid see suits. Ma korra su käest küsisin kunagi, et kas sa suitsetad, sa ütlesid, et ei suitseta, aga ütle mulle, kes suitsetab? Ma tean, et kaks mees suitsetab. See on see mees ka suitsetab. Kas Rattu see Retsnoi ka suitsetab või? Ei, seda mõtta. Ja kes see siis üleval on? Ja see üleval on, aga ma ei tea, mis ta mõtta. Kas need suitsetavad minu kõrval või? On need mees suitsetavad. No aga siis tulebki see. Kui ta vähemalt suitsetas, ma ei tea, mis ta mõtta. No aga siis tulebki mulle sealt toopiski see suits. See võib olla nii, jah. Mina mõtlesin, et need ei suitseta, et väike laps majas ja... Ei, ma tean, et suitsetas, ma ei tea, seda ei suitsetas. No see naine on küsiukene tund, noh. Paistab nii või? Ei suutse. Aga kes siis suutsetab? Poisid või? Ei mees või? Mees. Aga ma ei suutse poisid, ei tea. Vaata, see asi ongi nii, kui tõesti tulebki nii välja, sest korteriüst esimesed, siis niimoodi, et ma küsisin, et kes elab korter neljas? Ta ütleb, et ma ei tea. Ta kaitseb neid. Ma olen näinud, et suus on, aga ma ei ole kunagi näinud, et olis koridoris näiteks tees või midagi. Koridoris on ka niimoodi, et tegesti sinine on. Ükskord me läksime lapsega välja, ma olin selle akkuma täitsa pärani lahti, aga kohe pannakse ka kinni otsemõid. Ma tean, et keegi teeb, sest ma ütlen, et mida ma tunnen see ka. Aga ma kaiks, mulle selle süüks olen veel pakku. Mind on imestama see, et korteri ühistu ütleb, et tema ei tea, kes korteris elab. Aga kellele te kirjutate need kviitungid, siis üüri kviitungid? Möödunud reedest saadik on rahu majas. Sest mina rääkisin pühapäeval korteri esimesega liitmega ja esmaspäeval rääkisin Kauriga. Ma tean ka seda, aga nüüd ei ole näinud ammu ja seda viimoodi üldse siin näinud ka. Vanastas, tegi korda tegi selle korda suksed, aga suitsus elu lähedud. See oli vahepeal hirmus, mis siin oli 23. detsembrist. Aga tead, ma istun toas, mul pisarad jooksevad, turtsun, plärtsun, aken on lahti, külm, istun vati tekki on toas. No kas see on normaalne elu või? Ma keeldusin maksmast korteri ühi seda kütet jaanuarist ja ei maksnudki ära. Nüüd tuli, et mulle on võlus. Siis see on sinu kivi, mis mul ka see postkastis oli vahepeal või? Ei, mina ei ole mingit kirja kirjutanud. Mina pole midagi kirjutanud. Ma tõssin lihtsalt teisi ümber, keda ma teas, et kes võib olla teinud. Ma tean, et see on nüüd kolmas korus, jah? Et see kirjutab kirju, minul ei ole mingit kirja kirjutatud. Mul ei ole mõtet kirjutada kellelegi, kui ma inimest tead nägupidi. Ma tulen, ma küsisin ükskord sinu käest, kas sina kirjutuseel suitsetad? Ma olen ega selles vahest pahestike viie põli külja, me saame meid teha. Mul tärgisi luba. No võt, ja minul on täpselt sama, mul on astma. Mul on õhtul mitu hoogu selle kuradi suitsu vaisu pärast. Aga no see peab olema ikkagi, kui olete... Ma ei saa aru, kus kohast see suitsu.
See on kuidagi ventilatsioon sinna. Siis tead, vetsus on niimoodi, et ära vetsu mine, mul on kinni kleebitud, see ka ikka tuleb. No siis on ikka, no tead, et keegi teed niimoodi, ütleme. Ma võin istub keegi peldikus ja tuleb ja aga miks ta minule tuleb, siis peab, ma ei tea, kuidas need ventilatsioonid on, kas need on eraldi või need jooksevad kokku? Ta on muidugi, ta on viis kordust, igale kordile on tegelikult elagi toru peaks olema, kui mis jookseb ülesse välja. Ma juba hakkasin mõtlema, et ei, siin on see vanem naisterahvas. Ma juba hakkasin mõtlema, et äsku temagi see. Ei ole. Tema on juba hästi suur. Tema veel rohkem kaevab kui mina. Selles sootsu pärast. Ta läks üldse, mis teda ei olegi kodus, läks üldse. Ei tea, kas ta on kodus? Laske kellas. Ei, ta on nii kaevab küll. Ma näin küll. Kas ta on üldse kodus? Kutsume siis ka diskussioon. Ta on tappelt uks. Kas see töötab üldse? Võib-olla ei tööta ka. Jah. Aga huvitav jah, et ülapäeval... Nii et teie uurimistöö jätkub siis, jah? Mis? Teie uurimistöö peab jätkuma siis tundub, et ei ole nagu leidnud õiget süüdlust. Et ei leiagi, sellepärast, et ta ütles mulle, et see on surnud ring, et ega te mitte midagi sellega ei saavuta, ütles mulle ühistu. Noh, tegelikult küll ütleme sõnaga jah, et inimese korraliku õigus lubab, ta võtame tavakord, et muidugi teha, jah, on selge. Aga mina põhimõtteliselt rohkem mõtlema ei ole eriline lõdatundlik, aga ma ei kannata ise ka, kui ma peas olnud ruumis. No see minu korteris oli ikka täitsa hullu maailma, see ei ole maailma. See oli tähendab 23 aastat tagasi, kui oli nii vanama firma. Siis oli üks esimesi tingivusi. Algus ei olnud selleks, kui meile kõik oli mehed saada. Okei, no see on väga aga nendele uut raamatu pidada. Sama tööle, siis oli esimene tingus, mitte seda saimusest teinud. See on selle viisi mina olen tingunud, et ma kuratab need lõpetamise vajas ära ja nüüd kontoris ka mingist. Ja nüüd ikka remondi. Nii, et mitte eks kuuleks siis iga hetkena teha või teha seda. See tõepus nii vaja. Ei tea, kas see mees kodus olla? Auto seisab ta nal. Aga jah, see on käib närvidele, ma ei tea, ma ei suuda seda. Aga huvitav jah, et kui ma pühapäeval pikalt ajasin juttu, laupäeval oli just hirmus suitsuaissin igal pool, tead, et täitsa hullu maja oli. Ja pühapäeva hommikul tuli tüdruk poisi järele ja tegi selle uue jätku, kui sisse tuli, kui mu see pahva hakkas sisse tuli, vastasin, issand, jumal hakkas jälle koridor ja tuleb koridor puupüsti täis. Ja siis ma helistasin talle sellele esimehe ees. No, see, mis on see siin? See meie majas, kes elab, ma ei tea ta nimegi. No, see on see sama leisti. No, ta on liige tähendab. No, ta on... Aga päris see vanamist, kes see päris, see elab teises majas hoopis. No, too ongi niimoodi, too ütleski mulle, et ütles mulle, et mine kruvi endal üles, mul hukkus ju see ju. Kuidas sa elad nende? Kell 11 mängivad jalgpalli ülevad teises sinu peal? No, ma kell 5 hakkas seal pihke. Minul kukkus suitsu andur alla, siis kukkus kuu hiljem pilt, suur pilt, kõik lapasi killud, kõik terves raman kulu inge, et lapsele pähe ei kukkunud. No, nüüd on need poissid peal ramanendega, nüüd on see väike venest, et lapsis sõltama. Aga siin on mitu õhtud, ma vaatasin, kell oli 12:30 jalgpallitrap. Issa, jumma! No täitsa mõistuse vastane. Siin pidi olema, kas see on see? Minu kõrval see nüüd selle mehe poeg, see trepikoja vanem. Kas see nüüd see sellist inimest on või ole meist, nagu trepikoja vanemat? On ka mingil vanem. Huvitav, kas tema ise ei näe, ei kuule või? Ma olen just kui ma arvan seda, et võib-olla, et see tema on tema noorik see rohkem sõsiti siin. Aga üldiselt on jah, aga aastust ikka niimoodi, et kõik on jälle palju muutunud, et ei. Neli, level 5, 6 korda, et niin, mitä siinä on seitsemiseksi ole. Yleensä mulle ei ole kõik läks. Siinä on kõik võõrad. No kekki rahvast, minä olen kekki inimene, maasta mul meil töötas kekkist. Kekki rahvast, rohkem mulle reits noi ma tunnen ja siis saad see alekõrs. Rohkem ma ei tunne mitte keda. Ja siin ka muidugi. Ja niimoodi, noh, põgusalt. Aga ma ei tunne mitte üht inimest siin. Ja ma küsin korteri ühistu liitme käest, et kes elab korteri 4, ma ei tea. Ma ütlesin, kuidas te ei tea? Miks ma pean teadma?
kus seda ka teie olete ülemus, teil on nimekiri. Ja ei ütle, ta lihtsalt ei ütle. Sest siin on ju, mis siin on, kolm korterit on üks perekond, eks ole? Korter 1, korter 4 ja korter 12. Kõik ämma teijad, lapsed, tütred, pojad. On ju. Mind valgustas selle kohta, vaata see Helju, kes siin all elas, kes ära suri. Teda ka ju kiusati nii meeletult, et see just arunud, et see korter 1 oli või 3, mis ta on nii kiusas, et inimene suri maha. Ja vaatab, kas on alt. Ma tõen, jah, ma tõen. Ma tõen, jah, ma tõen.